Wat emol. Tu mir des wigg. Tu mir des wigg. Jetzt heer ich mich gleich selber, oder? Freilich heer ich mich selber! Schwarzer Hintergrund hammer aa, freilich! Is ja eh wurscht. Wo hammer stehn geblieben? Hab ich! Ich bin's, Birger! Was is heit für en Tag? Scheiß Quarantäne, Alter, ich weiß nimmer, was für en Tag is. Mister bin aa wieder am Start. Boppomann! DRLRRT. Bin heut auch wieder am Start. Hashtag. Herr Maimaker, vergessen wieder fünf. Popomann 1. Habe die Ehre an den Herrn Koppitz, den Herrn Arthur, an den Herrn Lindner, an den Herrn Minger, an den Herrn Dembremer, an den Fabian, an den Zifix, an den Stierhof, an den Liekens, an den Bachmeier, an den Heider, an den Arthur, hammer schon gehat, an den Oberdonner, an den Stefan, an den Herrn Neimer, an die Steffi B, an den Steini, an den Herrn Krickel, an den Herrn Krotzer, an Stutzelbutzchen, an den Stierhof, an den Bierschuss, an den Captain Icon, an den Lenny, an den Basil, an den Distrix, an den Heider, an den Meister, an den Norden, an den Replay, an den Hackbart, an den Mindmaker, an den Legen, an den Bernie, an den Dampfi, an alle Mods übrigens, weil mer grad so dabei han, an den T-Online 66, an den Herrn Basti, an den Mac, an die Anita, an den Herrn Jodel, an den Luca, an den Slayer, an den Michel! Habe die Ehre im Vollbier-Squad. Merci, Brudi, küss dein Auge, Brudi muss los. Ja, Gott sei Dank, dass schon wieder irgendwelche Donations net angezeigt werden. Da krieg ich schon wieder das Kotzen. Wer war denn das wieder? Der Herr Jodel. War das der Herr Jodel? Fangen wir jetzt heit schon wieder damit an? Habe DRRRRT Meister auf an GUAD in Stream. Max, hey, nein! Nein! Maxi, merci, 20 ist 2 und du weißt es. Florian, du weißt es eigentlich auch, aber du weißt es schon lang. Merci, Mister Max. Flo, mir geht's blendend. Leit, chillt's emol. Chill, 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 chill. Okay? So, was mir auf alle Fälle schon mal gut gefallen ist, ich hab nämlich heit Donations umgestellt, ja. Ich seh jetzt alles auf einen Blick, das ist voll toll. Ich kann jetzt quasi im Nachhinein sagen, quasi nachlesen, ohne dass ich's vielleicht übersehe. Shadow Fire, vergelt's Gott! Dann kommt nämlich der Grantler, dann kommt der Flo, der war grad da. Und das eine war der Jodelmaxi mit einem Zwickel mit Homer Dritt. Es ist so schön. Leit, schaut halt wenigstens einmal 5 Sekunden, bevor ihr eine Nachricht abschickt. Flo, bei mir halt das overpowered Brotzeitbredel freischalten, das weiß ich nicht. Ich hab schon nachgelesen, dass Resident Evil 3 nicht ansatzweise so lang ist wie Resident Evil 2 und dass manche bloß 5 Stunden gebraucht haben. Deswegen kann's gut sein, dass wir halt fertig werden. Ich weiß nicht, wie weit dass wir sind. Ich mag ja nix hören irgendwo im Chat, wie weit dass wir sind oder was weiß ich. Henschbau, Netti, Shisha, viel Spaß beim Spiel. Shisha, viel Spaß beim Spiel. Wer immer Netti mittlerweile ist, ich hab's mittlerweile schon wieder vergessen, aber merci dir. An den Shadowfire noch ein Servus zurück für deinen Zwickel, merci dir. Und an den Grantler 20! Vergelt's Gott für den Zwickel 29, Alter. So! Du wolltest schon lange auf Englisch umstellen. Das stimmt, Alter. Sollen wir das einmal tun? Sollen wir das einmal tun? Das kann man eigentlich gleich mal so im Hintergrund tun. Währenddessen schmatze ich ein bisschen was. Sprache, Sprachausgabe, Anzeigesprache. Machen wir Chinesisch. Das glaub ich auch gut. Englisch. Jawohl. Verlassen. Spiel wirklich. Klausi! Warte! Was, wie warte? Ja, was soll ich denn warten, Alter? Ich weiß nicht, was soll ich warten? Ich muss das Spiel neu starten. Ich hab schon gesehen, das mit dem Spiel als Hintergrund, das gefällt mir nicht. Deswegen spiele ich nämlich zu. Schon wieder der Flo! Birger, wann hörst du endlich auf, dass du was sagst? Nie. Ich werd nie aufhören, also spar dir die Nerven, lol. Nein. Du hörst nicht auf, ich hör nicht auf. Das ist ein Geben und Nehmen. Das ist leider nicht angezeigt worden, aber das Problem haben wir ja schon länger, das liegt nicht an der Umstellung. Vielleicht muss ich mir doch nochmal ganz was Neues ausdenken. Flo, merci. Herr Black, merci. Was jetzt übrigens auch nicht mehr passieren soll, ist, dass mehrere Donations hintereinander kommen. Ja, sondern jetzt kommen einfach schön alle nacheinander. Das ist, glaub ich, auch was. Vor Transport FIFA fast. Woher kenn ich das? Das kenn ich irgendwoher. Warum sind eigentlich die scheiß Donations so laut? Das geht mir schon ein wenig auf den Sack, muss ich sagen. Katze auf dem Schoß, Wein in der Hand, Moste auf dem TV, noch weitere Verbesserungsvorschläge? Was, was, was? Katz auf dem Schoß, Wein in der Hand, Moste auf dem TV, noch weitere Verbesserungsvorschläge? Ja, Schwanz im Maul. Hashtag hat er nicht gesagt, oder? Danke, Bäcker, Entschuldigung. Henning, Dankeschön, aa widder am Start. Vergelt's Gott für den Zwickel. Jetzt kommt der Herr Bielmeier, dann kommt der, oh, leck, da seht ma erst einmal, wie viel das ist, Alter. Alter, da kommt, weiß ich nicht, das ist schon klar, dass da irgendwie nix funktioniert, weil. Okay, kann losgehen. Okay, ja, wir haben noch 5 Minuten. Ja, für alle, die nei dabei sind, ich fang immer erst um 10 nach 8 an. Und vorher schmatz ma ein wenig einen Bleedschmatz, ja, damit ich kann zumindest halbwegs auf irgendwelche Donations reagieren. Das ist einmal das Einzige. Ich hoff, das nimmt mir Bäcker nicht bös. Ich glaub nicht, weil sonst darf's gar nicht zuschauen. Weil was, wer hat jetzt da wieder geschrieben, da wieder der Hans so fair, dass ich es wieder nicht lesen kann. Das hilft mir absolut gar nichts, dass ich das jetzt auf einen Schlag alles lesen kann. Raiden, habe die Ehre, grüßen Arne, Herrn Krause, den Kitty und den Valentin. Ja, jeden Tag werren's mehrer. Ich grüß einfach alle, die du kennst. Wird schon passen. Merci, Raiden. Jetzt pass auf, wer war das? Wo war denn der Bäcker? Keine Ahnung, der Hans, Alter, der Hans so. Dauert jetzt so viele Stunden, bis das fertig ist. Was soll denn das eigentlich? Servus, Birger, auf en guaden Stream, Oida. Wer immer das war, merci, ich seh's leider, es kann aa nicht gewesen sein. Kann aa nicht gewesen sein, weiß nicht. Nein, der Geibiffy. Geibiffy ist auch noch da, wer war vor dem Geibiffy? Der Replay, merci für den Zwickel. Sei Pimmelfaust um de Ohr raschelt. Sei scheiß Pimmelfaust, Alter. Weißt du, so krass ist er gar nicht. Der verliert ja die ganze Zeit gegen's Garagendirndl. Das ist ja überhaupt nichts. Kannst du heut mal wieder Transport Fever 2 spielen? Alter, liest irgendjemand? Ah, Nettie ist die Schwester vom Hirn. Ah, jetzt hab ich's, glaub ich, verstanden. Ich hab's bis nächstes Mal wieder vergessen, aber so wurscht. Mister Chuck Brother! Vergelt's Gott für dein Dings da. Micky, das seh ich schon, das, nein, Alter, nein, geht überhaupt nicht. Geht überhaupt nicht, Brudi. Das geht überhaupt nicht, ich kann noch gar nichts machen, dass mir hinschaut wie auf diese Donation-Listen da. Das müssen wir sofort wieder ändern. Hey Jodel! Heut geht's wieder rund. Ja, das weiß ich noch nicht. Vergelt's Gott für den Zwickel. Ganz ehrlich, ich wer jetzt da nicht angezeigt worden ist oder sonst irgendwas, ich hab halt in die Donations was umgestellt. Das tut mir wirklich leid. Ich versuch jetzt da mit zum Vorlesen kurz, warte, dann wird, Alter, 100, mehr wie die Hälfte der Donations werden überhaupt nicht angezeigt. Das ist ja sicher eine Rotze. Scheißdreck Streamlabs, ohne Scheiß. Geht's euch eigraben, ihr Trotteln. So, jetzt pass Obacht. Fipsi! Da muss ich wieder lachen. Muss ich nämlich immer grinsen, weil mein Hund so geheißen hat. Das werd ich ja jedes Mal sagen, wenn ich deinen Namen lese. Merci dir. So, wo haben wir da? Der Klaus war da. Okay, kann losgehen. Der Mettwurscht-Kaiser. Habedere zurück, Alter. Mettwurscht-Kaiser. Birger sticht The Witcher und jetzt bin ich da. Ich bin der Trumpf, nicht der Geralt. Was, Gruseltime? Naja, so gruselig ist Resident Evil 3 nicht. Jawohl! War's letzte Woche eigentlich schon. So, wo haben wir jetzt da gewesen? Der Jodelmax. Merci für den Zwickel. Nemesis, merci für dein Fünfer. Seiching, merci für dein Euro. Fipsi, merci für den Zehner. Ich hoffe, du, der Nemesis schreibt für den Fünfer, ich hoffe, du haust mir heute wieder so richtig aufs Maul, ich freu mich. Ja, nicht ich, das Garagendirndl, Alter. Seiching, Seefliege. Aufs Nussi, Bürgerli. Was? Oh, meine mit abschneiden, T-Shirt bestellt. To your heart, Brudi oder Schwessi? Wo, ich glaub Schwessi. Arbeit im Landratsamt und sogenannte Dis am Dock, glaub ich, 200 Moi. Geh weg! Rotz mich aa nicht an! SAUISA Papagei, bevor is nur 100 Moi sogenannte, also MSXD. Schnurzelpurzelchen, Dankeschön. Auch für den. Na! Haut, muss wieder meine Nerven hauen, gesund bleiben, wollt ich sagen. Muas ia wieder moi Nerven. Hau eine und gesund bleiben allesamt. Steelbomber 25 sind zwei und du weißt es. Dankeschön. Dankeschön. Aber der Schwanz von der Katze ist so haarig. Und ja, ich bin jetzt ganz, ganz böse auf dich. Sehr schöner Konter. Sehr schöner Konter. Ohne dass ich die Donation da gesehen hab, weiß ich, dass das Bäcker war. Gute Frau. Gute Frau. Dann rasieren wir halt. Und bleiben viel Spaß. PS, danke für Ihre Belustigung. Ihr, Leute, ihr braucht euch nicht bei mir bedanken. Ich bedanke mich bei euch. Wir spielen heute Resident Evil 3, Part 3. So. So, jetzt kommt Arne. Gruseltime. Alter, die Donation, die war vor einer Viertelstunde. Ja, das müssen wir wieder umstellen, hab schon gesehen. Das ist ein Kasse so, Alter. Das nimmt da überhaupt kein Ende, nicht. Das ist ein totaler Witz. Ganz ehrlich, ich kann nimmer abschätzen. Ich konn nimmer abschatzen, wie viel Leit dass do jetzt angezeigt werden und wie net. Vielen lieben Dank, Leit. Ich hab do heit was umgestellt und hab sofort gespannt, okay, es funktioniert net. Ja, und es nimmt ja kein Ende net. Es nimmt noch weniger Ende wie normal. So, ja, is egal. Resident Evil Boss, lass mich! Ja, das wird halt wahrscheinlich passieren. Das wird wahrscheinlich passieren. Leit, Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Es is jetzt 10 nach, mir fangen jetzt zum Spielen an, weil ganz ehrlich, wenn ich seh, bei was für einer Donation mir da sind und was da grad angezeigt wird, dann dauert das noch e Viertelstund. Okay. Was, wer kriegt aufs Maul? Kriegt der King Dodongo wieder aufs Maul. Der fotzengrobe Hund, der Raiden, merci für den Euro. Leit, chillt's. Donation Sounds sind jetzt aus. Es tut mir wirklich leid. Ich werd das beim nächsten Mal wieder einfach zurückstellen, so wie es immer war. Und das mit der Hintergrundgrafik da, das hat auch schon mal besser funktioniert irgendwie. Keine Ahnung, OBS is ein bissel dumm. Das captured keine Spiele net, wenn sie net aktiv sind. Wir spielen jetzt halt. Wir tun, was wir können. Ich hab halt einmal ausprobiert, ja, gut, das hilft eh net. So, wir schalten mal um auf Zocken, wir spielen halt Resident fucking Evil 3, Part 3. Ich hab keine Ahnung mehr, wo wir stehen geblieben sind. Weiter geht's. Fortsetzen! Carlos erfährt von Umbrellas düsteren Absichten. Ja, wer immer das da lesen soll, ich weiß net. Oh ja, da haben wir irgendwie stehen geblieben. Was haben wir da noch gehabt? Irgendwas haben wir da gehabt. Da is doch letztes Mal auf der Bing, da kann ich mich noch dran erinnern. Da wollte ich was vorlesen und das hab ich gesagt, das machen wir in der nächsten Runde, aber jetzt is es einfach weg. Herr Pielmeier, merci für den Zwickel 29. Küss dein Auge, Brudi. So, wie schauen wir aus? Wir haben einen Haufen Glump. Ein Haufen Glump. Aber wie viel Schuss gingen eigentlich in den Granatwerfer rein? Ja? Wir kommen da eigentlich auf E, kann man quasi umswitchen, oder wie sehen das? Zum E? Mit der Minengranaten? Ja, und die drei. Ja, jetzt pass auf, da machen wir gekonntes Inventarmanagement. Die drei Brandgranaten, die verstauen wir. Dann haben wir, da kann man das nicht kombinieren. Haben das andere, oder? Kann man nicht kombinieren. Ja, is wurscht. Ich hab das Gefühl, man kann die schon brauchen. Warte mal. Die haben wir die Explosivgranaten rein. Nice. Wo is denn der Unterschied zwischen Mila Mausi? Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, in dem besten und letzten Squad deines Lebens. Regel Nummer 1 über den Vollbier-Squad: Jeder redet über den Vollbier-Squad. Dankeschön. Ab in den Chat, hab ich Fräulein Mausi wahrscheinlich. Außer es ist wieder Pralin-Squad, aber dann is es auch wurscht. Dann is es auch wurscht. So, weiter geht's. Ich hab keine Ahnung, wo wir stehen geblieben sind. Ich hab keine Ahnung, was. Die letzte Session war, glaub ich, wie wir mit dem Carlos gespielt haben. Wir haben einen Inventarslot. Die Granaten werden wir ziemlich früh brauchen wahrscheinlich. Dietrich nehmen wir mit. Haben wir da sonst noch irgendwas, was wir in den Schnellslot einbauen können? Nö. Minengranaten. Lest mal halt einfach mal, was die deren. Munition für Granatwerfer. Fliegt mit einem eigenen Antriebssystem zum Ziel. Das ist quasi wie Raketenwerfer. Explodiert nach gewisser Zeit oder bei Annäherung. Ach, ja gut, deswegen Minengranaten. Gibt's sowas in echt? Haben wir irgendwelche waffennarrischen Österreicher da? Gibt's sowas in echt? Ich weiß nicht. So, was wir noch schnell tun müssen, is einen Spielsound aufdrehen. Ja, damit ihr da auch ordentlich was hört und nicht bloß ich und nicht bloß mir den Schädel zerreißen, dann gehen wir einfach mal weiter. Schauen wir auf Karten. Wir haben im Schutzbunker, da sind wir dahergestaxelt. Jawohl, dann geht's da wahrscheinlich weiter. Hallo! Bin jetzt wieder da! Ich bin bloß da, damit ich den Stromzähler überprüfe. Mach mir auf da. Ja, oder auch nicht. So, da will ich gleich erschrocken, ich weiß genau, wie es ist. Was haben wir da? Ja, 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 ja. That's cute. Da liegt er einfach da und tut so, als wär er hin. Oh, da wieder raus, schön. Da Kugel raus. Oh, da Kugel gleich mehr raus. Ja. Jetzt machen wir ganz gekonnt. Wackel doch nicht so! So, stehen jetzt die noch mehr auf, möcht ich sagen. Aber er steht noch mehr auf. Leg dich lieber wieder hin. Leg dich lieber wieder hin! So, jetzt müssen jetzt mal du dran kommen. Kann mir mal irgendjemand sagen? Kann mir mal irgendjemand erklären, warum man eigentlich Hosen anzieht und die so weit überm Knie tragt? Kann mir das irgendjemand erklären oder bin ich der Einzige, den das hart triggert, als wär derjenige zu dumm, sich richtig passende Hosen zum Kaufen? Ich weiß nicht, was ich da davon halten soll. Du Mistbichsen, du Angesuchte! Pumpgun kannst haben in die Fresse! Grütze in Heufeuer! So ein Arschloch. Na, es kimmt davon, wenn ma andere Hosen beleidigt, oder? Kimmt, oh, was hammer da gefunden, schee? Das tut awwer was freischalten. Das bringt absolut gar nix wahrscheinlich, awwer is ja wurscht. Is ja wurscht. Herr Weber, vergelt's Gott für den Zwickel, Bussi Nussi. Was mich e bissel beunruhigt, is, dass keinerlei Musik. Da han se viel zu. Das gefällt mir net. So. Demonetized! Sicherheitshalber nochmal nei geschossen, ja, damit nix passiert. Die därm alle glei weg, weil ich ganz genau weiß, was passiert. Nein, ich weiß ganz genau, was passiert. Der Huren, der steht ja wieder auf. Der steht ja wieder auf. Ich mein, schau dir an. Schau dir an! Und da müssen wir garantiert wieder zurück und dann kommt der Nemesis-Sepp und dann haben da unten drei Zombies und ich bin der Depp. Ja, genau. That fucker's still alive. I can't stay here. Spielziel, der Kreatur entkommen. Oh Mann, nehmen wir mal lieber einen Granatwerfer. Sieh, sieh. Also, da weicht er wieder aus, der Huren. Ich weiß nicht. Das is nicht gut. Nicht gut. Wo is er? Wo is er? Schauen wir lieber mal rundum. Karten? Ja, da gibt's schon was zum Looten. Man muss nur wissen, wo. Grünes Kraut! Wir nehmen ein Stück grünes Kraut! Grün mit K! Nice! Hallo? Hallo? Ha! Gefunden! Was haben wir da? Kann man das aufmachen? Nein, kann man nicht. Aber das kann man aufmachen. Rotes Kraut! Kommunion! Jawohl! Wenn da Heilzeug umeinander liegt, dann kann das nicht gut sein. War das der Löffler mit dem Fünfer? Für den Rep for ICS 40 Millimeter Granatenwerfer gibt's eigentlich so gut wie alles, von Splittergranate bis Brandgeschoss. Herr Löffler, das haben Sie zwar wahrscheinlich gegoogelt und kopiert, aber herzlichen Dank, das hätte keine 5 Euro kosten müssen. Herr Geibefett, Jill, sexy voice, her damit. Hab ich mir auch gedacht, um ehrlich zu sein. Das ist gleich very much improvement. Very big improvement. My English skills very good, very nice. Ah. Ja, das war so klar. Ja, da kommt der fette Huren, ich seh ihn schon. Ja, ja, toll, weil's noch nicht gelangt, brennt er jetzt, oder was? Und das ist, sagt, dass es ihm wurscht ist. Wer hat ihn angezündet eigentlich? Bitch can't even swim. Die ist so blöd. Also Jill, manchmal bist du schon blöd. Carlos, respond. Jetzt meinen sie jetzt wieder, dass er hie ist. Weil er ins Wasser gefallen ist. Oh, er kann nicht schwimmen, also der Suffer. The train derailed. Derailed? Derailed? Everybody's dead. Mikhail, everybody. Ah, shit. Nikolai left us to die. Wait, what? What the fuck? Das war so fucking klar, Alter. Oh Gott! Er ist ein Fisch! Ah! Oh, sie kann auf einmal laufen, shit, was? Kann ich da was tun, oder? Nee, da lauft die von selber. Okay. Ah! Wer hat da mich gegengeschmissen? Ich weiß nicht, wer mich gegengeschmissen hat, aber irgendwie. Warte mal! Oh ja, ich hab so keinen Bock mehr. Nein, Alter. Oh, der ist ja so schnell schon wieder. Oh. Ja, genau. Was genau soll ich jetzt machen? Gib ihm, Alter. Gib ihm, Brudi! Brudi, gib dir! Ich hab so viel Brandgranaten dabei, dass du tot sorgst! Alter, hab ich jetzt die ganze Mun verschossen? Möchtest du mich trollen? Ah! Oh, oh! Daneben! Alter, wie kann man das? Das Viech ist so groß, wie kann man da daneben schießen, Birgit, du Mongo! Oh Gott! Ich muss etwas tun, sorry. Oh, der ist ja grantig. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Du Gott im Himmel, Alter. Was tut denn jetzt? Es lauft an de Wänd umenanner. Can you stop it? Can you stop it? What the fuck are you doing? Ah, lass mich! Lass mich! Schau mich an, brauchst mich gar nicht so anschauen, Alter. Ich schieß mit Pistole da. Ah! Oh, leck. Oh Gott im Himmel, Alter. Oh Gott im Himmel, Alter. Oh Gott im Himmel, Alter! Au! Der trifft mich aber nicht, der ist behindert. Kannst du jetzt mal sterben? Alter, was hältst du aus? Ah! Oh, leck, Alter, war das knapp. Jetzt lauft er wieder an de Wänd umenanner. Fucker is fast. This fucker is fast! Ich weiß nicht, was ich tun soll! Ich hab keine Kommune mehr! Der ist ein scheiß Stahlbeton! Ist der Stahl? Oh, Alter, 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 ist der King Kong. You're about to take a nasty fall. Alter, mach den Salto! Au! Alter, spinnst du? Ja, come on! Ich hab nur 14 Pistolenschuss! Das wird nicht jucken! Komm. Ich hab kein Mun mehr! Ah! Jetzt dreht er wieder durch. Nimm mal das Krauterl. I need to stop it in its tracks. Was, ich muss ihn zum Anhalten bringen? Ja, wie denn? Nimm die Kraut! Wo ist er? Come on, you freak. Jetzt hab ich kein Mun mehr. Ich kann nicht dotklicken, schau. Fischi, Fischi, Fischi. Ich weiß, liegt da irgendwo Mun rum? Da muss irgendwo. Da ist nix Mun! Oh, da ist Mun. Ja, die kann ich. Oh Gott, der lauft wieder wie gestört. Na, was tut er denn? Da war Mun drin. Ah, da ist Mun. Her mit dem Mun. Her mit dem Mun. It's too hard to hit while it's moving. Ist nicht so schwer zum Hitten while it's moving. Nein, die brauchen wir. Nachladen. Der muss doch da irgendwo reinspringen, oder? Gottes Willen, Alter. Au. Ah, nein, nimm, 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 nimm. Ja, dann nehmen wir die einfachen. Nachladen. Haben wir nichts mehr? Okay, jetzt passen wir auf. I need to stop it in its tracks. Au! Lauf, was sollst! Autsch! Haben wir immer noch grün und gesund. Alter, was hältst du aus? Sag mal, spinnst du? Ich seh aber auch kein, nicht irgendwie eine Schwachstelle oder irgendwie so, wo man ihm hinschießen soll, außer ins Gesicht. Ich glaub, dass das Schießen auch überhaupt nichts bringt. Jetzt dreht er wieder durch. Muss ich ihn irgendwo reinspringen lassen oder so? It's too hard to hit while it's moving. Minengranaten. Ja, ja. I see what you did there. Autschen. Wir haben beinand, immer noch gesund. Ich müsst en nochmal dazu bringen, das hätt ma vorher ausprobieren müssen. Jetzt spring irgendwo auf, damit ich da mal so Minengranaten irgendwo hin tun kann. Du Spackenviech. Alter, meine Dark Souls. Ah, pass auf. I'm gonna kill you. Aha. Okay. Ja, okay. Minengranaten is der Schlüssel. Kinder, da werden wir uns jetzt, da laufen wir jetzt einmal rundrum. Ganz enger so. Und dann hoffen wir, dass wir noch welche finden. Sonst haben wir wieder ein Problem. Oh, oh. Ja, lassen wir uns das schlagen. Lassen wir uns das schlagen und machen wir nochmal nei. Machen wir nochmal nei. Jetzt fangt er wieder das Rasen an. Mein Gott, das is ja ein Spackenviech, Alter. Was liegt da umeinander? Nix. How do I kill this thing? Komm, aber jetzt doch. Komm, jetzt schnell, Alter. Jetzt bring mich um. Dankeschön. Jetzt noch nicht hin. Doch. Hashtag Zero Death. Aber das war gezieltes Sterben, ja? Das war gezieltes Sterben. Dere Frau Schemper und dere Birger, dere. Ah! Was? Wieso kann ich jetzt nicht? Was is denn das für Käse, der Brudi? Brudi. Fang's Laufen an, du Spacken! Nehmen wir Munition um da gleich einmal. Nehmen wir mal Minengranaten, so. Ja, wir nachladen. So is brav. Jetzt fang's Laufen an! Du fetter Fischdepp! Ja, das is gut. Das is schon mal gut. Das is schon mal gut. Kannst schon mal das Laufen anfangen. Magst nicht? Jo, mag er. Komm, lauf! Lauf, Brudi! Lauf, Brudi! Was soll denn? Ja, das is gut. Die bolzen wir da rein. Was? Was? Du Spackenviech! Jetzt explodiere! Jetzt bleibt, möchtest mich verarschen? You serious? Jo, nochmal! Fress mir erst einmal den da. Nom nom. So. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen. Jetzt fangt zum Laufen an. Ja, oh, ach, der lauft von. Ah, okay, okay. Okay, Brudi, der mal nochmal nie. I'm gonna kill you. Au! Hurensohn! Brudi muss los! Brudi muss los! Ja, lauf. Laufen is gut. Okay, gibst du mir das Minengranaterl? Gotta find a way to stop it. Das pickt ma schön da rein. Dann wechselt ma gleich mal wieder. Komm, lauf rundum. Schön rundum. Schön rundum, komm. Peng, peng! Achtung, peng, peng! Peng, peng! Au! Oh Mann, hey, jetzt tu ich nicht alle gleich, wird nicht gleich so grantig gleich. Chill, chill wieder mal. Komm, fang's Laufen an, lieber. Fang einmal lieber das Laufen an, komm. Ja! Ja! Hab ich das ins Fensterscheibe eingeworfen? Hab ich das jetzt richtig gesehen? Da müssen doch noch irgendwo Minengranaten gewesen sein. Da waren doch noch irgendwo Minengranaten. I need to stop it in its tracks. Okay, okay, passt. Oh Gott, jetzt wird er grantig. Ich muss mich konzentrieren, Kinder. Ich muss mich konzentrieren. Wo is er? Geh um jetzt da! Oh, 30 Pumpgun Juice. Nice. Komm. Ah! Oh, da bist du aber ein bissel vorbeigesegelt, hä, mein Freund? Ah! Haben wir Minengranaten? Nein, wir haben keine Minengranaten! Was soll ich denn da machen? Du Spackenviech! Das interessiert ihn nicht. Jetzt pass auf, machen wir so. Das interessiert ihn auch nicht. Da waren doch irgendwo Minengranaten, die brauchen wir! Minengranaten! Wo? Wo ist er? Oh Gott. Ah. Nein, da ist noch Scheiß. Ah, da ist noch Scheiß. Oh Gott, da ist noch Scheiß. Oh. Oh. Wo waren die Minengranaten drin? Brudi, ich muss los! Was tut denn da hinten? Ist er besoffen? Wo waren denn die? Das kombinieren wir. Alter, jetzt kenn die mal. Spinnst du? Dann nehmen wir das kleine Gerät da. Ja, wie soll ich das bitte ohne Minengranaten machen? Muss ich ihn unterm Laufen treffen? Na, Pro-Gamer, kriegen wir schon. Da bist her. Da bist her, wo bist du, Huren? Okay, die fliegt sehr langsam. Muss ich ihn von da oben schießen, möcht ich sagen. You're about to take a nasty fall. Du Mistviech! Ja, den Brandgranaten, was, seh ich das richtig? So, dann probieren wir noch mehr Brandgranaten. Es schaut schon so aus, als tät ihm das weh. So, Brandgranaten. All right, let's do this. Suck it! Ha! Suck it! Ach, der ist schon gescheit gerannt, der Kruzifix. Carlos, you still there? Oh, come on, you're gonna crap out on me now? God damn it. Liegen jetzt da Minengranaten drin? God damn it! Raiden, vergelt's Gott für den Euro. Fix Mari. Ja, aber ist ein netter Bosskampf. Kann man schon lassen. Kann man schon lassen. Was haben wir da? Nemesis. Hauptgang, Granaten, Nachspeise, sehr viel Kugeln. Also gut, die Vorspeise war ich. Erstmal. So, jetzt ist die Frage, da haben wir jetzt viel Munition verballert, gell? Da schauen wir schon mal schnell extra Runden. Naja gut, dass ihm die normalen Granaten nix tun, ist ein bissel komisch. Aber Brandgranaten tun ihm offensichtlich was, und dann mit der Pumpgun draufrotzen oder halt die Minengranaten an die Wänd anikleben, dann fallt er runter und dann kannst du ihm in diese rote Wurscht, ich weiß, das ist die rote Rakete, die da rauskommt. Wer weiß, was eine rote Rakete ist? Ah, South Park, beste Serie wieder. Da ist noch was drin, hab ich doch gesehen. Schau hin. Freilich sind da noch mal sechs Minengranaten drin, weil jetzt ist's ja wurscht. Kruzifix. Ja, wechseln wir zu Brandgranaten. Die haben wir lieber. Ja, jetzt ist er tot, Jill. Wahrscheinlich ist er jetzt tot. Ja, ich tät auch Meter an ihm vorbeigehen, ohne dass, ganz gediegen, ganz langsam. Du Wichser! Das ist ein kleiner mehr. Oh, oh, ganz schlecht. Ja, ganz schlecht. Du Hurensohn, du. Interesting plan. You've done me a big favor, Miss. Miss Valentine. Blätt. Oh, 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 das schaut nicht gut aus. Die Manni hat einen Corona-Sepp abgekriegt. Ganz schlecht. Und kein Auslandskrankenschein hat's auch net dabei. Das Brinnviech, das bleede. Ungefähr einen halben Tag später. Kommt der Carlos. Wenn mer jetzt umdrehen. Hey. Jill hat schon ihren Rhein ausgespült, schau hi. God damn it. Tyrell, do you copy? Tyrell. What's going on? Press F. Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her. All right, I'll meet you there. You hang in there, Super Cop. I got you. Okay, es is schon 100 Prozent weniger cringy, wenn das auf Englisch is. Dieser Carlos-Lappen. Eigentlich hätt mer's auf Deutsch lassen sollen, weil seine geilen Sprüche, oder die geilen 80er Jahre Action-Movie One-Liner san die geilsten. Na, wer will noch was? Einer nach dem anderen. Kommt, zieht 'ne Nummer. 29. September, 21:20 Uhr, Spencer Memorial Hospital. Erst einmal ins Krankenbett legen. Freilich, haben wir Zeit, alle Zeit der Welt, Alter. I'm gonna get you the vaccine. Oh, dürfen wir wieder en Carlos spielen? Okay. Nach dem Menschen Impfstoff. Ja, was tun wir jetzt aber, wenn Jill ein Anti-Vaxxer is? Was tust denn dann, Carlos Sepp, hä? Was tust denn dann? Heute haben wir wieder viel Zeit dabei mit dem. Nemesis! Hab dir grad Milch gegeben. Hashtag rote Rakete. Es geht nix über die rote Rakete, Alter. ID-Karte können wir wegschmeißen. Ich glaub, da können wir da eins verstauen und da können wir eins verstauen. Granaten lassen wir da. Merci dir wieder. Merci übrigens an alle, die wo ich jetzt wahrscheinlich übersehen hab. Ansonsten haben wir aber alles schön dabei, würd ich sagen. Da haben wir alles schön dabei. Den wir mal brav speichern. So. Brav. Wird gespeichert, PC nicht ausschalten. Wird, weiß ich nicht, das speichert so schnell, wer schaltet in der Zeit sein PC aus, ey? Schauen wir mal da, was haben wir da? Sturmgewehr Moon. Sturmgewehr Moon. Da haben wir eine Blendgranaten und ein Messer. Sehr schön. Kombinieren. Ja, Herr Geibiffy. Schwester Zange, Schlüpfer, Dr. Bob, Dr. Bob, das kenn ich ausnahmsweise mal nicht. So, da haben wir. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo müssen wir überhaupt hin? Wir haben in der Lobby. Okay, und ich brauch einen Impfstoff. Woher weiß denn der? Tyrell, where's Bard now? Gotta be the lab in the back. Stay frosty, I'm on my way. I'm fucking frosty. I'm frosty as fuck. Oh, ist jetzt da schon wieder Erste-Hilfe-Spray? Da schmeißen sie es da grad noch hin. Schau dir das an. Lobby ausgelootet. Ich glaub, da geht's weiter. Oh, das schaut nicht gut aus. Rotlichtmilieu. Rotlichtmilieu is nie gut. Ja, wir müssen nicht. Gut, ja, aber. Okay. Kartencheck. Erstmal nach rechts weg. Erstmal. Was haben wir? Wie geht denn das gleich wieder? Was hat man da gleich wieder braucht? Ein Dietrich. Er hat doch noch gar keinen Dietrich. Alexa! Lege fünf Zitronen in den Warenkorb. Bestellen, bestätigen, danke. Alexa, danke für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, aber Fräulein Alexa. Ja, offensichtlich müssen wir da weiter, denn wir haben ja Fäden. Don't got time for this. Alter! Okay, okay. Kann man schon so machen. Feuer um! Nehmen wir das Messer und dann steht man nochmal neu. So, fahren wir durch, wie mit dem Rasenmäher. Nicht, dass noch was zuckt, oder? Demonetized! Das Game, Alter. Wie viel Pistolenmuni haben wir eigentlich noch? Nimmer so viel, aber das ist nicht so wurscht. Wir haben eine verdammte. Was ist denn das überhaupt? Ist das ein M4? Nicht dabei? Das heißt halt da, gibt's die CQBR Sturmgewehr, gibt's die in echt oder ist das halt einfach ein umbauter M4? Herr Jorau, apropos rote Rakete, Birger, was, wenn du die South Park Games streamst? Die hab ich leider privat schon durchgesuchtelt, deswegen glaube ich, ist das nimmer so ein lustiges erstes Erlebnis. So, machen wir auf da. Weiter geht's. Seh ich schon, das wird wieder ein Riesenmassaker. Oder hat jemand seinen Hut vergessen? Weiß nicht, bitte. Warum han mit dem Carlos die Sachen immer so finster? Los mal. Ja, die gibt's, is ein amerikanischer Karabiner. Schön, ein bissel die Leute auskennen, brutal, Alter. Jetzt hab ich mei dreiviertel Leben in irgendwelche Ballerspiele verbracht, aber den hab ich wirklich noch nie gehört. Die schaut so massiv aus wie ein M4, dass ich das jetzt einfach wirklich nicht gewusst hätt. Mister Weepen, vergelt's Gott für den Euro 99, Bussi aufs Nussi. Und an den Florinock, der gleich nachher kommt, merci für dein Zwickel, Bussi. Kann die Musi bitte auf der Stelle aufhören? Kann das auf der Stelle bitte aufhören? Du, ich mein, da steht Health Day, November 24. Was war heute? Der 21. September. Das hängt aber schon eine Zeit da dort, Alter. So, was haben wir jetzt da? Oh nein, da haben wieder die asozialen Pflanzenviecher, oder? Ich brauch einen Flammenwerfer! Was ist? Herr Spranger, merci. Es ist eine M4-Variante, okay? Ich hab zum Beispiel auch nicht gewusst, dass man die M4 als Karabiner bezeichnet. Hab ich nicht gewusst. Die Figuren nehmen wir alle mit. Die nehmen wir alle mit. Wir geben uns dann nämlich einmal, wenn wir durch sind, damit die. Welcome to the office of Dr. Nathaniel Bard. Please state your business clearly into the intercom. Das gefällt mir überhaupt nicht, Kinder. Überhaupt, was ist das da? Kassettenrekorder. Was ist im scheiß Kassettenrekorder? Hey, das hat jetzt da ums Eck so ausgeschaut mit der Pflanzen und so, dass da wieder alles mit Pflanzen überwuchert ist, so wie es im Zwoaer war mit diesen komischen, was auch immer das war, keine Ahnung. Lesen. Pflegertagebuch, 25. September. Jeden Tag bringen sie weitere von diesen Patienten mit der rätselhaften Krankheit. Die Beruhigungsmittel stoppen ihr Delirium nicht. Deshalb müssen wir sie in Zwangsjacken stecken und sie in den Isolationsflügel transferieren. Das Problem ist aber, dass der Isolationsflügel bereits aus den Nähten platzt. Der Direktor hat uns befohlen, jeden mit Symptomen kostenfrei aufzunehmen. Aber was erwartet er von uns? Sollen wir ihnen gute Besserung wünschen? Wir haben keine Heilungsmethode. Und das ist noch nicht alles. Was mir Sorgen macht: Wenn diese Patienten sterben, werden sie nicht vom normalen Bestattungsdienst mitgenommen. Kann bitte sofort die Musi aufhören? Man hat uns gesagt, es sei eine Sonderabwicklung, um zu verhindern, dass sich die Krankheit weiter ausbreitet, aber ich bin mir nicht sicher, ob ich denen das abkaufe. Miranda hat gesehen, wie einige Typen nachts eine Leiche durch die verbotene Tür geschoben haben. Warum? Wohin? Was geht hier vor sich? Oh Gott. Wer wirft da schon wieder mit Geld? Laurea, Chris, Herr Hinterkörner, passt schon. Merci euch. Oh Gott, Alter. Da gibt's was zum Looten, heißt's. Da ist nur noch zum Looten geben, ja. Alter, diese Geräuschscheiße, verpiss dich bloß mit deinem Mist, ganz ehrlich. Was soll die Scheiße? Was behindert? Ich hab das dumpfe Gefühl, die sechs Heilungsdinger, die können wir brauchen. Was kann der? Ein Abspielgerät für Audiokassetten. Sie müssen eine Kassette einlegen, um sich eine anzuhören. Okay. Kann ansonsten offensichtlich nichts Besonderes. Können wir. Egal, wie viel müssen. Was ist da los? Ja, Brudi. Ein in den Arsch! That's what she said. Oh, Crit. Ist jetzt die wieder hier? Steh dir wieder auf! Leg dich hin, gib Ruhe. Haben da noch mehr so Spacken? Kommt jetzt der da wahrscheinlich gleich raus, oder? Was sein? Uah! Du Mistsau! Zefix. Liesel, danke für den Fünfer. Servus, ich bin auch wieder dabei. Grüße gehen raus an Tizian. Tizian, Grüß von der Liesel. Da mein ich. So, was ist jetzt eigentlich dein Problem? Kann man da nicht? Nein, kann man nicht. Man kann nicht einschießen, ich hab's probiert, Kinder. Da haben wir noch nicht alles geloot da drin. Ja gut, da drin steht nur eine Kiste, das ist okay. So, was haben wir da, was brauchen wir da? Muss ich mich schon heilen? Wir haben so viel Heilscheiß dabei, dass es wurscht ist. Was haben wir da? Da mein ich, müssen wir eine Keycard einschieben. Welche auch immer. Werden wir schon finden. Werden wir schon finden, außer mit dem Sturmgewehr, wie viel Schuss haben wir noch? 180, Alter, da rasier ich alles, was da ist. Da rasier ich alles, was da ist. Da darf die Hälfte dann hingehen, Alter. Hab ich jetzt wirklich während dem Jumpscare einfach weggeschaut und es hat funktioniert. Nice. Tja, Birger 1, Jumpscare 0. Hashtag Pro-Gamer. Bitch! Mei, warum tu ich noch a so umeinander? Halt doch dei Fotzen. Oh. Bloß weil ich ein bissel Munition sparen möcht, muss ich mich wieder beißen lassen. Wir bleiben beieinander gesund. Passt, schaut gut aus. Ah! Bist du noch nicht hin? Alter, was geht denn mit dir? Lederjacken Django. So einfach lassen wir uns da nicht trollen, gell? Gibt's da mit Sicherheit auch noch was heraus. Alter, wo geht's denn da überall hin? Wie soll's denn da auskennen? Nur links. Alter, wer? Karte des Krankenhauses. Okay, das hilft schon mal viel. Alter, das hilft schon mal viel. Übrigens, es gibt offensichtlich wieder Steam Keys. Vom YBO. Ja, da ist ein Fragezeichen dran, der Dampfexpress, der postet, dann haut's es in Steam, probiert's ein wenig an, wenn's Glück hat, kennt's irgendwelche Spiele freischalten. Kostenlos. Danke an den YBO. Ab an den Chat. Merci YBO, press F. Aktenraum. Aktenraum. Oh, da können wir speichern, oder was? Was ist das da? Sturmgewehrmuni. Sturmgewehrmuni. Ein wenig Kräuter. Ein wenig Kräuter. Was haben wir da? Pflegetagebuch Nummer 2. Wir haben mehr als 20 Patienten mit der rätselhaften Krankheit aufgenommen. Patienten im Isolationsflügel zeigen schwere Nekrose der Extremitäten, Fieber, musitierendes Delirium und Anzeichen von Hyperphagie. Was ist Hyperphagie? Damit man was sagen kann, beim Birger lernt man was. Möglicherweise eine Infektion. Haben alle Antiseptika ausprobiert. Immer noch keine Blutergebnisse vom Forschungsflügel zurückbekommen. Nochmal nachfragen! To-do-Liste. Dr. Young wurde gebissen, als er einen der Patienten behandelte. Wir haben die Wunden desinfiziert, aber ein Fieber lässt nicht nach. Nichts zeigt Wirkung. Mittlerweile ist in der Ambulanz reinste Anarchie ausgebrochen. Verzeihung. Die Patienten delirien und werden zunehmend gewalttätiger. Wir haben auch die Mitarbeiter herbestellt, die dienstfrei hatten. Jetzt heißt es, alle Mann an Bord. Wir müssen dieses Chaos eindämmen. Sounds like Corona Crisis. Wer hat ein M4 daheim? Ich komm, Brudi muss los. So, was können wir jetzt da eigentlich? Ah ja, das können wir eigentlich mal kombinieren. Na, den wir uns mal verstauen. Außer kombinieren, dann haben wir da dreimal was zum Heilen dabei, weil mehr brauchen wir den erst nicht. Herr Geilbuffet! Hyperphagie heißt Essstörung, Essen ohne Hungergefühl. Merci dir. Werde ich mir niemals merken können, aber das hilft ja sowieso nicht. Speichern wir mal. Speichern wir mal, wir müssen ins Labor, hat's geheißen, ne? Schauen wir mal auf Karten. Was haben wir da? Belegschaftsraum, bla. Krankenzimmer, Schwesternstation, Behandlungszimmer, Wäschezimmer. Gehen wir mal ein Stockwerk oben. Was haben wir da? Da waren wir noch nicht. Laborempfang, dann muss das da das Labor sein. Das heißt dann, was haben wir da braucht? Da haben wir, irgendwo haben wir Karten braucht. Wir müssen auf alle Fälle die Karten finden. Also kommen wir sowieso nicht rundrum, dass wir irgendwo in den Gebäude da die ID-Karten finden. Jetzt gehen wir mal nach links in den Belegschaftsraum. Vielleicht finden wir da irgendwo einen Toten. Da müssen wir, oh ja. 2,2 Mal gespeichert, Punkt. Nicht schlecht, Punkt. Pro Gamer. Zweieinhalb Sätze geschrieben. Drei Rechtschreibfehler drin. Pro Gamer. So. Ich speicher jetzt mal, wenn wir irgendwo zurückkommen zum Speichern. Dann kommt halt einfach mal 22 aus. Was soll ich machen? Schmarrn! So, wie schaut jetzt das da aus mit denen? Erst mal überprüfen, ob da noch alles lebt. Ja, so. Hey, du? Na? Okay. Was haben wir da? Memo von der Verwaltung. Regeln zur ID-Karte. ID-Karten dürfen das Krankenhausgelände unter keinen Umständen verlassen. Nach unseren Sicherheitsvorschriften müssen alle Mitarbeiter ihre ID-Karte in ihrem persönlichen Schließfach verstauen, bevor sie nach Hause fahren. Vielen Dank. Schlüssel der Umkleide vermisst. Herr Töttel! Wenn das AR15 auch gilt, hätt ich eins. Ja, das tät ich auch nimmer in so einem Fall. Da war's mir relativ wurscht. Der Schlüssel der Umkleide ist verloren gegangen. Die letzte Person, die ihn hatte, hat ihn womöglich im Innenhof verloren. Bis er wieder gefunden wird, wird im Büro der Verwaltung ein Ersatzschlüssel aufbewahrt. Büro der Verwaltung. Bitte melden Sie sich bei der Verwaltung, um ihn am Ende der Schicht auszuleihen. Ja, das kann jetzt einiges bedeuten. Was weiß ich, oder? Innenhof? Schauen wir mal da sauber rundum. Aber alle werden abgestorben. Ja? Dass da noch jemand aus Versehen sagt so: „Hey! Ja, Nemo!“ Belegschaftsraum, ja, da gibt's schon noch was zum Looten. Müssen wir bloß finden, wo. Müssen wir bloß finden, wo. Ja, gut, da. Zefix, der scheiß Dietrich von der Jill. Kann sie ihm den nicht einfach aus dem Arsch rausziehen? Die Musik macht mir ein bissel so mittelmäßig. Jetzt hab ich mir da, Alter, jetzt hab ich mir da, leicht jemand in dem Fensterschlitz einer. Ich krieg einen Vogel, Mann. Weil mir ist einfach selber im Spiegel drin. Pro Gamer! Zurück zur Kisten? Was für Kisten, Alter? Ist im Safe Room? Wäschegang. Was? Ach, ihr Zipfel, ihr Pro-Gamer! Das ist die blaue Karten vom vorherigen Abschnitt! Jetzt weiß ich, was du meinst, in meiner Kisten. Nein, das ist die alte, wir brauchen eine neue. War zu einfach. Müssen wir irgendwie in den Innenhof oder müssen wir die Schließfächer finden? Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Bitte. Da ist wieder so eine Karten, wo man braucht. Konzentration, Kinder. Malowik! Mit der Jill hättst interagieren können, vielleicht kannst ihren Dietrich klauen. Vielleicht, ja gut, das kann natürlich tatsächlich möglich sein. Aber das haben wir jetzt dezent übersehen. Schaut's denn da herin aus? Irgendwo steppt doch da noch ein Zombie, hör doch. Moon. Das war so klar, dass du noch lebst. Fragst du mich nicht wieder, das war mir klar, dass du lebst! Handgranaten, oder nimmi? Oh, der Dicke kommt wieder. Hat's en schon, den Dicken? Vielleicht sollte man auch die Zombies einmal überprüfen, weil da hat ja letztes Mal auch schon einer so eine Karten fallen lassen. Vielleicht ja wieder. Schauen wir mal, obwohl das Krankenzimmer ist zu. Also das ist ausgelootet, da gibt's nichts mehr. Wir merken uns, da kommt man auch bloß mit einer Karten rein, die schauen wir jetzt einmal an, vielleicht markiert uns das dann auf der Karten, da müssen wir's uns nicht merken. Hört jetzt einmal die Musi auf! Fix mal! kummst denn du jetzt auf einmal her? Wo? Bleib liegen. Bleib liegen. Bleib einfach liegen. Und zieh dir mal anständige Hosen an. Mistbritschen. Was? 9-3 Tresor. Echt? 9 links. 3. Bloß. Echt? Hab ich geroden. Merci. Doppelmagazin Sturmgewehr. Oh. Was heißt das? Oh. Gingen da jetzt 64 Ballermänner rein. Nice! Weil, haben wir ein paar reingeschrieben. Der Kreuzbot, der Mozog, der Herr Hohenwartner, der Mac, der Easy Easy und so weiter und so fort. Merci, Leit! Müssen wir nicht ewig umeinander gurken wegen so einem Scheiß. Das ist ja schon mal ebbes. Das ist ja schon mal ebbes. Spart uns ein wenig Zeit. Ein bissel eine zumindest. So, wo waren wir noch nicht? Links weiter, Wäschekammer, Behandlungszimmer. Ah, da geht's ja, glaub ich, in die Schwesternstation dann rundrum in den Gang, aber das macht auch gar keinen Sinn. Herr Geilbuffet! Das Bordstore-Schwalm-Outfit haben sie im Spiel verpasst. Was? Bordstore-Schwalm. Alter, da hab ich jetzt lang gebraucht zum Lesen. Was ist das? Da wollt ich nicht hin! Ah! Oh, Alter, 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 war das jetzt ein Stauern oder was? Alter, bin ich jetzt erschrocken. Taktischer Griff, Sturmgewehr, freilich! Her mit dem Klump, jetzt kriegen wir das total brutale Teil zusammen. Alter, da geht's ja nur noch ab. Schau hier, Alter! Ja, wir können da jemals wieder aussehen. Okay. Müsste da nicht irgendwo der Typ im Mini... Brrr! Schlüssel, Alter. Jetzt müssen wir wieder auf, oder wie? Warte mal, können wir das noch mitnehmen? Ja, kombinieren wir zwei Grenny, weil's scheißegal ist, Alter. Scheißegal, Brudi! Scheißegal! Da ist doch der Spacken irgendwo drin, oder? Komm her da. Ah, okay. Okay, versteh schon. Versteh schon. Ich versteh schon. Müssen wir wieder auf. Wir haben jetzt mit Sicherheit aber was getriggert. Guaranteed. Wir haben mit Sicherheit irgendwas triggert. Ja, wird schon gespeichert. Wird schon gespeichert unter meinem Namen. Und irgendwas ist passiert jetzt. Mag ich schon fast wetten. Wo müssen wir jetzt genau hin? Links. Da raus und dann da hinten im Belegschaftsraum. Ja, okay, kriegen wir hin. Komm. Okay, da ist noch nix anderes. Fuck you, Musi. Gefällt mir nicht. Na? Oh, sicherheitshalber. Die stehen dann garantiert alle auf. Garantiert, ey. Bleib ich liegen. Tschakka, tschakka. Okay. Okay, in dem Fall sind die Spinze jetzt. Fällt doch wieder tot aus. Ich weiß doch genau, wie es ist. Blendgranaten. Was ich sag's noch, 2 Sekunden später vergiss ich, was ich gesagt hab, und dann passiert halt wirklich. Ha! Spencer Memorial Hospital, Krankenhaus-ID-Karte vom John Ralph. So, kann ich die jetzt nicht nehmen. Den Schlüssel können wir wegschmeißen. Der ist noch einmal gebraucht worden. Sieht man an die Items übrigens, wenn da so eine kleine Mülltonne dran ist. Und wenn ich da jetzt rausgehe, stehen dann garantiert alle Zombies auf. Möchtest wetten? Hallo? Okay, lauft mir einfach, okay. Außer da, außer da, außer da, außer. Es wird auf alle Fälle gespeichert, wir haben auf alle Fälle was triggert. Wir haben auf alle Fälle was triggert. So, wo müssen wir jetzt genau hin? Wir können jetzt da einmal wieder oben. Nein, Schmarre. Rundrum und in die Schwesternstation. Da können wir einmal so ein Ding einstecken. Warum eigentlich nicht? Oh nein. Oh nein. Oh nein. Oh noes. Oh na, koani Hante. Na, na. Was ist diese? Oida. Jesus Christ! Jesus Christ, Oida! Na, Oida, koani Hante. Na, Oida, na. Jonas, merci für den Fünfer. Servus, Grüße aus Moorburg. Sag ich, Grüße aus Landau, merci für den Fünfer, Brudi. Küss dei Bandscheib. Oh Gott, for fuck's sake, Oida. Die hab ich mol, oh leck, Oida. Die hat's im Zwoaer net geben, meines Wissens. Hat's die im Zwoaer geben? Ich glaub net. Aber im Einser hat's es geben. Und die han genauso introduced worden wie da jetzt grad. Aus der Sicht von einer. Und wenn du von dem zweiten Herrenhaus wieder ins Herrenhaus zurückkommst, kommen diese Arschlochviecher. Und die waren damals schon lästig und die brauchen 60 Schuss Magazin. Möchtest du mich total... Tu mir die Handgranaten her. Tu mir die Handgranaten in den Schnellzugriff rein, gell? Tu mir die her. Sieh jetzt hier, gell? Oh Gott, Alter. Oh mein Gott, Alter. Probieren wir's in der Schwesternstation. Probieren wir's. Oh, leck, hab ich schlagartig keinen Bock mehr auf das Spiel. Und jetzt kann ich jetzt da mal, hab ich meine Karten schon noch, ja. Wo kann man sich ducken in dem Spiel? Ja, jetzt wart einmal. Waren die in dem Behandlungszimmer? Können die Türen aufmachen? Oh mein Gott. M4 Munsporn. Gibt's da was da drin? Ah, da ist schon mal was. Sturmgewehr-Mun, ja, okay. Wie viel Schuss haben wir? Okay, 180. Das heißt, wir könnten beide eigentlich mit der M4 wegrasieren. Bleib du ja da drin, Alter. Schauen wir erst mal da aus. Okay, das ist okay. Wir haben ja nicht gespeichert, gell? Mit einem Schlag. Ja, gut, dass wir nicht gespeichert haben. Ganz gut. Ja gut, dass ich do gespeichert hab. Und gleich nochmal. Probieren wir's mit den Blendgranaten, hä? Probieren wir's mal. Kann der ausweichen? Kann der auch so? Ja. Was haben wir da? Ein Gelbe, tödliche Knack. Ja. Alter, das, die. Weiß ich nicht, möchtest du eine Tür da rechts aufmachen, oder was? Ernsthaft? Ah! Du Wichser! Ha! Blendgranaten 1! Mistviech 0! Aber wieso hat denn die Granaten da drin nix da? Das frag ich mich ein bissel. So, warte mal. Alter! Oh, leck, han die Viecher brutal, Alter. Oh, leck, Alter. What is your problem, oder was? Jetzt hab ich gleich kein Muni mehr. Ja, wo wirfst denn du die? Mein Gott, du bist aber auch ein geistig Behinderter. Hat jetzt der letzte Pistolenschuss hat jetzt gekillt? Ist das dein Ernst? Okay, Brudi. Was gibt's da drin? Kassetten. So is. Crossbolt. Du kannst ihnen mit Ausweichen ins Gesicht hauen. Ernsthaft? Oh Gott, Kinder. Merci dir. Werd ich ausprobieren. Kassettenrekorder mit Kassette. Und jetzt? Ein Abspielgerät für Audiokassetten. Ja. Tolle Geschichte. Und jetzt? Dr. B, Aufnahme für Personalabteilung. Die Scheißviecher hätt ma einfach da drin lassen können! Zeug am Mund, nix mehr! Oh Gott, wie viel Viecher? Hoppala, das wollt ma net. Okay, da is alles geloot. Da muss noch irgendwo ein bissel Loot liegen. Ja, das is eh ein bissel fix. Den Scheiß-Dietrich, den hätt uns Jill wahrscheinlich schon gegeben. Ja, das is wahrscheinlich an dem, ja, ich glaub, ich weiß schon, für was ma das Ding brauchen. Ah, ich glaub, ich weiß schon, da is garantiert so ein Sprachdingsbums dort oder so. Boah, fuck. Alter, wie soll ich die treffen? Bist du besoffen oder was? Brudi? Das heißt, ich muss da rein, oder? Oh Gott. Oh mein Gott, Alter. Und das Granatenwurf-Scheißsystem, das is aa so geistig behindert, dass ich kotzen muss. Ah, kemmen mer nochmal rein. Bin mer eh net ganz gesund, das passt schon. So, jetzt schauen mer mal. Kannt ich mal mit de Granaten treffen, das wär aa mal e tolle Sach. Vielleicht stirbt's nämlich dann einfach. So, servus. Okay, das is schon mal ebbes. Mei, Alter, dieses Granatensystem! Mei, mei, mei. Die Steam Keys san net für Resident Evil 3, die han für irgendwelche Spiele, die han sponsored beim YBO. Das is kaa Firma oder so, das is e Zuschauer, der hat die einfach hergeschenkt. So, weiter. Zack, zack, zack. Ja. Du hast mer die mal auf den Schnellzugriff und die brauchen mer für das Viech da draußen. War noch irgendwas? Ja. So, jetzt bitte da draußen, das eine Viech, kill mich net. Komm, bitte net. Komm, du hast mer jetzt einmal die Blendgranaten her, die werfen mer gleich einmal da. Was is denn da eigentlich? Mann, das Mistviech werden mer wahrscheinlich später umbringen müssen, aber da liegt doch irgendwas. Was liegt denn da? Wie kommt man da hin? Oh, ja, ja. Ja, was liegt da? Ja, Sturmgewehr Moon, die kemmen mer brauchen. Hallo? Jill? Jill. Und mit Jill mein ich chillen. Net Jill Valentine, sondern Jill. Das heißt, mir müssen mal viere rechts und haben im Eingang der Notaufnahme, in der Hoffnung, dass da net nochmal irgend so e asoziales Arschlochviech daher. Hä? Ja, passt schon. Ah. Jetzt san da fünfe drin, okay. Ja, das. Wollen mer sauber ein in den Haufen? Haben mer da Pistolenmun? Ja, kemmen mer brauchen. Zefix, ah ja, wenn man mit der Jill da eh nochmal herkommt, dann erklärt sich auch, warum da überall diese Dinger sind. Versteh schon. Okay, lass mich ran, da is jetzt dann der Hunter-Sepp drin. Was haben mer da? Oh Gott, zweimal Sturmgewehrmunition, das heißt auch nie was Gutes. Was haben mer da? Pistolenmunition, heißt nie was Gutes. Wie viel Schuss haben mer damit? Oh, Karten können mer wegschmeißen, sehr schön. Ja, hinfort damit. Gesund haben mer tipptopp. Ich hab nämlich ein dumpfes Gefühl, wenn mer jetzt da dann. Oh, Betreff: Verlorene Gegenstände. An alle Mitarbeiter. Patienten berichten uns zunehmend von verloren gegangenen Gegenständen. Sie wissen, was? Wenn Sie etwas finden, von dem Sie nicht sicher sind, wem es gehört, nehmen Sie es nicht mit nach Hause. Bitte legen Sie es in den Safe in der Schwesternstation. 9 im Uhrzeigersinn, 3 gegen den Uhrzeigersinn. Habt's mir schon gesagt. Dankeschön, Leit. Dankeschön, Leit. Is schön, dass mer da net allweil einfach nochmal. Wenn da nur Blendgranaten und normale Granaten drin sind, dann heißt das einfach nix Gutes. Was, mein Inventar is voll. Bullshit, is das voll. Na, lass mal mit Blendgranaten da. Das haben mer alles, macht alles Sinn, haben mer auch genug Schuss und so weiter, das passt schon. Jetzt haben mer aber da Eingang zur Notaufnahme. Jetzt hat mer noch nix geholfen, ich brauch da irgendeinen Impfstoff, oder? versteh's net ganz. Ich versteh's net ganz. Ah. Des is des Ding, was ich gemeint hab. All I wanted to know was what the documents were doing in your office in the first place. Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan-changing waste of a nursing degree. Of course I have connections higher up. Of course the military consults with me on projects beyond your comprehension. So stop wasting my time with your nosy questions. I'm sorry, Doctor. You didn't read the documents, did you? Doctor, doctor. No, I shredded them just like you asked. Give me the news, I gotta. If that's all, you can go back to wiping your patients' asses. That's what they pay you for, right? And polish my shoes. Was is denn der für ein Hurensohn schon wieder? I bet you know a lot about polishing, don't you? Now fuck off and don't say a word to anyone. Oh, des wär ganz schön ein Hurensohn. Uhrensohn, Kinder. Uhrensohn. Ja, und jetzt? Wow. What a douche. Wenigstens kennst du's. Wenigstens kennst du's, Mister Carlos. Hello! Ah, jetzt sin wir da auf der anderen Seite von dem Labor, oder wie des eigentlich is. Da kann ich net zielen. Warum kann ich da net zielen? Oh Gott. Bard. Tyrell, Bard's dead. He's been shot. Shit. And the vaccine? I'm looking. Well, look harder. There's gotta be a computer, right? I gonna hack the shit out of it! Hackerman! Einladung zum Bankett. Des, mein ich, wird der letzte Brief von dem Herrn Bard gewesen sein. Sehr geehrter Herr Doktor Bard, es ist mir eine Ehre, Sie herzlich zu meinem Bankett am 10. September im Central Hotel einzuladen, bei dem wir unsere Ansichten zur neuen medizinischen Sonderwirtschaftszone M. Oh, leck, hat's mir e Kuppel ausgedroschen. Entschuldigung. Asozial. Hashtag richtig asozial. MSWZ von Raccoon City austauschen können. Teilnehmer sind Bürgermeister Michael Warren, Polizeichef Brian Irons und andere berühmte Mitglieder unserer Gemeinschaft. Donnerstag, 10. September 1998, 18 Uhr, Orient Restaurant, Central Hotel, erster Stock. Wir wären geehrt, wenn Sie teilnehmen könnten. Mit freundlichen Grüßen, Greg Tester, Senator. Handschriftliche Notiz. Nate, ich werde das Gesetz für deine neue Arznei Mitte August vorlegen. Bring das Geld. Wir haben für die übliche Afterparty eine Suite gebucht. Du stehst auf Brünetten, oder? Ich lass es Irons wissen. Tja, Herr Bard. Des kommt davor, wenn man bloß an Depp und Geld denkt. So, wo hammer mir jetzt da genau eigentlich? Was is jetzt da eigentlich der Plan? Oh, da is ein Computer. Da is ein Computer, da is ein Computer. Oh, ich mag Computer. Da hinten war Mun, ich hab's genau gesehen. Da hinten war Mun, es hätt mich auch gewundert, wenn da net irgendwo Munition liegt. Ja, weil mit irgendwas muss er sich ja erschossen haben, der gute Mann. Mit irgendwas muss er sich ja erschossen haben, der gute Mann. Ja, der Carlos is schon ein fresher Dude, I don't know. Ein fresher Dude. E-Mail von Nathaniel, na, sagt man das so? Is jemand Native Speaker? Nathaniel Bard? An Greg Tester, Betreffer bitte umgehend Antwort. Greg, Greg. English Skills Level 9000. Greg, ich weiß, du schaust dir die Nachrichten an. Dieser Virus wird unser ganzes Land verschlingen. Die Toten werden wie eine Flutwelle über Capitol Hill waschen. Du bist nicht sicher. Allerdings warst du mir immer ein guter Freund, also möchte ich dir einen Ausweg bieten. Ich habe ja in meinem Besitz eine Dosis des Impfstoffes gegen das Virus. Der Heilige Gral! Und sie ist nicht für meine Familie, nicht für irgendwelche Liebhaberinnen von mir. Nein, Greg, sie ist für dich. Ja, feiner Hashtag no homo. Ich weiß besser als jeder sonst, dass du die Zukunft der USA bist. Aber wenn du den Impfstoff haben willst, Greg, musst du mich verdammt nochmal herausholen. Sofort und ohne dass Umbrella Wind bekommt davon. Frag für mich beim Pentagon nach. Ich weiß, du hast die Verbindungen. Schau, ob jemand ein Rettungsteam ohne Beteiligung des UBCS auftreiben kann. Ich halte dir den Rücken frei und tu mir meinen. Das ist doch gar nichts im Vergleich zu den Partys, auf denen wir zusammen waren. Beeil dich, mir läuft die Zeit davon. Nate. Was is denn das wieder für ein Freundl-Wirtschaft? Jetzt hätt ich ein ganz furchtbar falsches Wort gesagt. September 29, 11 p.m. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light that I can restore some small shred of honor to my name. Oh, Headshot incoming. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus. And they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. Aha. But those sons of bitches ignore it. They want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to. Wieso haben die 1998 eigentlich die neueste Outlook-Version? Wir passen auf sowas auf, Mister Martin. Da hab ich jetzt auch nicht aufgepasst drauf. Was mich nur wundert, ist, dass hoffentlich kommt das nächste Garagendeal. And she trusted me anyway. Fuck! Oh, der ist ja grantig, der Carlos. Carlos is a good guy. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Ich weiß, und jetzt, das ist der neue Hackerman. Der Carlos ist der Überhackerman. Du musst immer, wenn die Tür nicht aufgeht, schlagst den Monitor ein, passt. Da geht was. Da liegt immer noch Munition. Da liegt immer noch irgendwo Munition. Wo denn? Hinter mir. Ah. Was, Inventarfolie oder was? Den da können wir verschrotten. Schmeißen wir weg. Dann nehmen wir natürlich die Sturmgewehr-Mun mit, weil das hat schon einen Grund, warum da 24 Granaten umeinander liegen. Jetzt kommen nämlich mit Sicherheit gleich 180 Viecher und ich bin gefickt. Impfstoff. Fuck. Fuck. Ja gut, die 13 Schuss fürs MG, die müssen wir wegschmeißen, du, das hilft uns nix. Hilft uns nix. All right, Jill. Hang tight. Jill, I'm coming! Jilly Vanilli, I'm coming! Da ist immer noch nicht fertig geloot da drin, ich versteh's nicht, aber gut. T, I got it. T! Mister T! I'm headed your way. Das ist eh geregelt, da kann ich mich ausloggen, Alter. Wenn der Mister T kommt, ist vorbei. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. Das war so klar, das war so klar. Alter, wie viel hält denn der aus, Mann? All right, Jill. Hang tight. Kruzifix. Mari Hollerstauern. 17 Mal in sei fotzengrobs Gesicht eingeschissen. Be careful. Careful. Have you seen this town? Die scheiß M4 macht null Damage. Null. Alter, was war denn das? Was tu ich denn? Ja, rier dich halt einmal! Fuck you, Mister Hunter! Das sind manchmal die Nachteile von meiner Nith-Maus, die an der Seite 12 Tasten hat oder neun Tasten hat. Wenn ich blöd hinkomm mit meinem Daumerling, dann schalt ich um. Das ist oft einmal dumm. Dumm, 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 dumm. So, wie viel von den abgefuckten Drecksviecher kommen denn da jetzt? Wo muss denn ich überhaupt hin, Alter? Provisorisches Krankenhaus. Geradeaus, links. Durch den Empfang, okay. Kruzifix, Alter. You're gonna be okay, Jill. So, darf ich jetzt speichern? Ist das okay? Ist das okay? Ja, aber speichern wir, wenn wir mit ihrer. Ja, speichern wir gleich, is eh wurscht. Is eh wurscht. Herr Schulz! Eines Viech! Vergelt's Gott für den Zwickel. It's Lugash. Hallöchen, Popöchen, da bin ich wieder. Herr Lugash, habe die Ehre, hab ich übersehen, leider. Kreuzbot, du kannst einer beim Ausweichen ins Gesicht hauen. Das haben wir offensichtlich grad gemacht, oder? Das musst genau in einem Angriff wahrscheinlich parieren. Und dann fliegen die mit Zeitlupe so zurück. Also die Viecher auch nicht. Also leck mir am Arsch. Gefällt mir nicht. Chili Vanilli, chill deine Kniescheiben. Ich hab da so, weiß ich nicht, neonlilane Spritzen. Ich hab irgendwo in irgendeinem PC in dem Haus gehört, dass das was ganz was Tolles ist, und ich bin Mediziner, Alter, nimm's. Alle, hau sie ei. Nice. Come on. This shit better work. Ich sag's euch, wie's ist, ich hab's drei nicht wirklich gespielt, damals. Ich weiß nicht, wie's ausgeht. Ich weiß nicht, ob das jetzt was hilft oder nicht oder schon. Kruzifix, hätt ich schon fast wieder ein falsches Wort gesagt. Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Uncle Sam don't give shits. Here they come. Oh, you sit tight. I got this. Oh je. Herr, passt schon! Wie der Bart bei The Simpsons. Messer rein, geht immer raus. Was haben wir da? Erste-Hilfe-Spray. Ja, nimm sie mal mit, weil ich. Was ist mit ihr da? Ah, nichts mehr. Mann, jetzt gibt's eine Scheißerei. Jetzt, Mann, gibt's eine Scheißerei. I'm gonna try to lower the window shutters. Vulpix! Locker RGB-Spritze. I'll try hacking into the hospital security. Wahrscheinlich war gar nichts drin. Keep 'em off me in the meantime. Oh, das heißt nichts Gutes, glaub ich. Oh nein. Solang da keine Hunter kommen, ist mir das alles wurscht. Zombies kann ich nix. Wahrscheinlich stirb ich jetzt wieder behindert oder so. Okay. Now the fun shit begins. Was genau tu ich mit dem Zünder? Gibt's da noch irgendwas herin, was ich noch nicht seh? Nö. Nö. Konzentration, Kinder. Hier werden nur die fetten Headshots ausgeteilt, ja? Oder auch nicht. Hashtag Potato Aim! Bra, bra, bra. Stolpert nicht so behindert umeinander. Muss ich eigentlich irgendwas tun währenddessen? Ich hab nicht aufgepasst. Warte mal, so. Okay. Kruzifix! Hallo? Oh Gott. Oh, come on. Find the breaker. It must be somewhere. Was soll ich finden? Oh, Taschen. Ein wenig ein Taschel. Ja, freilich. Oh, ein Handgranaten. Jede Menge Handgranaten. Oh, na, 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 net, net. Böser, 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 böser. Leg di mal zum Heiteln hier jetzt da. Ah, da kommt noch einer. Wisst ihr was, Kinder, ich komm zu euch raus. Nein, nein, du kannst gleich liegen bleiben. Und du bleibst gleich draußen und, oder und überhaupt. Okay, geht schon noch. Geht schon noch, geht schon noch. Muna eisammeln. Muna eisammeln. Ah! Mistviech! Ja, wie lang dauert denn der Spaß da? Hoppla. Carlos! We need to get Dr. Miller down with that explosive! Carlos! Can you use that explosive to block the door somehow? Einfach im Kopf geworfen. Dong. Ja, easy, Alter. Easy! Beep, beep! Beep, beep, Motherfucker! Ja, da, wenn's jetzt keine Granaten nicht hättest, dann. Carlos! You all right? Pro Gamer. Not even close. But at least it's over. I'm coming back. Vaccine's the real deal. Good. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Motherfucker mit Teufelskerl übersetzen ist natürlich auch gewagt. Gewagte Nummer. Oh, und sie haben's einfach liegen lassen, oder was? Jill. Good guy, Carlos. God, you're okay. I've got good news. It's over now. The city's safe. Das ist doch gelogen. Ja, das war klar. Oder stirbt der? Nein. Los mich. Help me, Jill. It's the only way. This is not very, very nice dream, no, no. No. Where am I? What's going on? Oh. Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city. October 1st. Evacuate now. Repeat. No. Evacuate now. It can't be. This is not a test. Muss ich jetzt nochmal durch dieses ganze verfickte Krankenhaus durch? Na. Na. Mag net. Da sin überall Hunter-Arschlöcher. Ich möchte das nicht! Was, Desert Eagle von der Jill? Net vergessen im Innenhof. Danke für den Hinweis. Du hast mich zwar ein bissel gespoilert, aber ja. Was kann man da so mitnehmen? Wir haben ja bloß einmal Heilung. Das is nix. Flintenmuni. Außer damit. Kampfmesser. Können wir nicht brauchen. Erste-Hilfe-Spray. Außer damit. Aber die scheiß Brandgranaten kann man auch brauchen, ja. Warte mal. Jetzt warte mal. Jetzt hast du mal die Brandgranaten her. So, und gibst mir mal den Granatwerfer da. Jawohl. Verstauen wir die einer wieder. Erste-Hilfe-Spray nehmen wir mit. Okay. So, wo muss ich hin? Okay, da schaut's wieder komplett anders aus. Sehe ich das richtig? Was haben wir da? G18 Pistole. Feuerstoßmodell! Brudi! Was is mit meiner alten? Zefix. Wer war das? Herr Leffler, wie kann denn die mit der Apparat am Bugel schlafen? Mit dem Apparat am Bugel schlafen? Ja, das ist Jill Valentine, Alter. Die kann das. Die kann das. Brudi, die kann das! Was haben wir da? Pistolenmuni, nehmen wir. So, is jetzt die besser wie die mei, oder wie? Sehen das. Nein, nicht kombinieren, du Spacken. Nicht, mei. Ich bin ein sicherer Mongo. Aber, also, die ist schon auf Platz 1. Die haben wir das da, ja, Platz. Sonst haben wir mit der Jill haben wir aber nicht viel Platz, ne? Schauen wir gleich mal, schauen wir gleich mal, was die kann, Alter. Morning, sunshine. You saved my life. An der Stelle mal kurz, die Steam Keys sind offensichtlich vom YBO alle vergeben. Herzlichen Dank nochmal an den YBO. Das ist eine sehr, sehr nette Spende. Das waren Spiele im Wert von, was weiß ich, wie viel, wahrscheinlich, wie viel waren's? Über 25, dann waren's leicht über 100 Euro, wenn nicht sogar 200. Vielen herzlichen Dank für das nette Sponsoring. Press F for Respect. Und Dankeschön für den Dampfexpress, dass er sich die Mühe gemacht hat, den Caster zum Schreiben und sich mit den Leuten aber zum Ärgern. Dankeschön! It didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard. Where is he? He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give this city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Ja, die englische Synchro ist schon viel besser, Alter. Viel besser. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Right. Guess I'm not talking you out of this. The storage facility is underground, beneath this hospital. I've lost contact with Carlos, so expect trouble. Geht nicht gut, also gehen wir mit dort. Okay. Bist du nur? Okay, okay. Können wir nicht mitnehmen? Oh je. Okay, das ist die Randale, die der Carlos hinterlassen hat. In der Lobby war auch noch was zum Looten, das nehmen wir mit. Wenn die Munition, wenn's Pumpgun-Muni ist oder so, dann brauchen wir die unbedingt. Dann brauchen wir die wirklich unbedingt. Vielleicht ist da für Jill wieder eine in der Box drin. Nö. Haben wir da irgendwas? Nö. Da irgendwas? Nö. Was gibt's dann da zum Looten? Warum gibt's dann da nichts zum Looten? Naja. Schauen wir mal! Wo geht's denn eigentlich da hin? Aha. Aha! Geht schon los! Wo muss ich hin? Zur Kelleranlage gehen. Sieht ma die do irgendwo? Is das? Das rode Kraut do unten hab ich übrigens net übersehn. Was hab ich denn übersehn? Sagt's mir halt dann, was ich übersehn hab. Was hab ich denn übersehn? Was hab ich denn übersehn? Wo? Wo hab ich denn was übersehn? Wo? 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 Please, tell me. Do müssen ma auf alle Fälle irgendwas do wegmachen, weil mir Platz für die Desert Eagle brauchen. Was? Beim Lichtschalter? Beim Lichtschalter, sagst du? Was is denn beim Lichtschalter? Was genau is denn beim Lichtschalter? Do is nix. Do is einfach nix. Ihr liegt's mir einfach an. Im Flur lagen Sachen, das weiß ich schon. Das sind rote Kräuter, aber die mag ich net mitnehmen, weil ich mein Inventarplatz brauch. Ich glaub, zur Kelleranlage geht's da. Aber die Desert Eagle, die mir im Innenhof versprochen worden ist, die schauen wir uns schon an. Da, Pumpgun raus. Da is auf alle Fälle was gewesen, da is auf alle Fälle was. Bloß wie kommt ma da hin? Wie kommt ma da hin? Da is a Kisten. Können ma jetzt Flunsel Munition brauchen, Alter. Ah ja. Das, wenn ich jetzt mitnemm, dann hab ich wieder keinen Platz. Ich brauch unbedingt a Tasche. Warum hab ich mit dir so wenig Dinge? Wir haben ja wirklich alles einigermaßen durchsucht, ja, dass wir zumindest die wichtigen Sachen finden könnten. Alle Taschen verpasst. Wahrscheinlich schon, ja. Wobei wir eigentlich immer alle schön in schöne Abstände alle gefunden hätten. Gehen wir mal da noch rein. Was haben wir da? Kreuzband, merci dir, Magnum Minimum. Ja, ja, weiß ich schon. Das habt's mir schon erfolgreich gespoilert. Alter! Ja, Alter, was hat denn der für Anfälle jetzt gehabt, bitte? Kruzifix, Alter. Fix, Mari! Kruzifix. Da haben wir nur noch Munition und Munition. Im ersten Stock da unten durchgraben. Kann man da unten durchgraben, ist die Frage. Werden wir uns anschauen. Wir haben aber so wirklich in einigermaßen regelmäßigem Abstand haben wir mit der Jill Taschen gekriegt, dass mir das echt ein bissel komisch vorkommt. Oh shit. Oh, die Viecher sind echt intens, Alter. Ich krieg einen Vogel. Okay, da können wir nochmal was ablegen. Da können wir nochmal was ablegen, wenn's ist. Ja, aber was? Schrotflintenmun. Da hilft uns nix weiter im Leben. Nix. Wir haben eh zwei Slots Platz, das muss gelangen jetzt dabei. Werden wir schon nicht gleich wieder stehen. So, jetzt gehen wir mal da raus. Hey, Zombie-Sepp. Zombie-Sepp! Nix kann ich mitnehmen von dem Scheißdreck. Ja, die is wichtig. Okay, da hammer alles. Verpissen mer uns. Verpissibus! Un dann suchen mer die Stell, wo mer unten durchgraben kann. Un dann werd mer wahrscheinlich ähnlich wie mit dem Carlos da oben springen können, nemm ich an. Schauen mer mal. I think I can squeeze by. Ah, das is schon schön. Mit dem Carlos is mer net durchkommen. Oder werd mer halt dann wahrscheinlich net durchkommen. Dät nur Sinn machen. Was hammer da? Liegen e paar Dode umeinander. Gimme, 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 gimme. This is a Guaranteed to give you a headache. This is a bingo. Oh ja. Oh ja. Ja, net, also. Schönes neues Spielzeug. Wer immer das mir gespoilert hat, is net so schlimm. Merci. Hey, passt schon, sag mal, leicht die bei die Depf muss ich oder, was, was, was? Leicht die bei die Depf auße oder wie halt die die Lampen? Depf leichten immer. Muss mer wissen. Muss mer wissen. So, jetzt sammeln mer die Munition noch ein, wo mer brauchen. Wo war die? Da war Granatenmun, auf der anderen Seite da war die Mech-Mun, glaub ich. Schauen mer mal. Wie schaut unser Inventar aus? Dann holen mer uns die Mech-Mun, dät ich vorschlagen. Wie müsst mer da gehen? Aber im Kreis rundum. Da müsst mer einmal im Kreis rundum sprinten. Kreis rundum. Aber da kommt jetzt da kein so Arschloch mehr. So, da ums Eck und dann is da im Eck gestanden, glaub ich, hä? Ja, richtig. Ja, mein schon. Ich mein schon. So, mit dem, glaub ich, geben mer uns zufrieden. Is das in Ordnung? Oder brauchen mer noch mehr? Mir kommen noch ins zweite Geschoss. Da is noch so, in der Wäschekammer is noch ein. Sollen mer uns das noch anschauen, was das is? Ob's was Besonderes is oder net? Ja, hammer eh noch 10 Minuten. Hammer noch 10 Minuten. Weiter geht's, kriegen mer schon noch. Moment, wie lang müssen mer? Dann looten mer das Zeug noch aus, hä? Dann spielen mer noch ein bissel weiter bis zum nächsten Save Point und dann wird's gewesen sein. Jetzt gehen mer erst einmal zurück aus, aber man kann ja eh oben speichern, oder? Wer war das? Der Leffler. In der Regel sind gescheite Depf schon eine Erleuchtung. Vor allem die ersten, die du siehst in deinem Leben. Oh nee! Männeraugen leuchten öfters ein wenig. Gibt schon ein paar so Stellen, da wo se leicht anfangen, ja, das stimmt. So, was hammer da gehabt? Da hammer Granaten gehabt, gell? Können mer da irgendwas? Nö. Nochmal die Treppe rauf. Da gehen mer nochmal die Treppe rauf. Bin mir auch ziemlich sicher, dass da nochmal so ein Hunter-Wichser kommt. Hilft eh nicht, dann kriegt er Desert Eagle ins Gesicht. Sauber, Deagle to your face! Da müssen mer dann hier rechts rum. Ah, ja, da kommt mer net rechts rum. Na, aussehen. So is brav. Schön laufen. Laufen, laufen, laufen. Im Krankenzimmer war auch noch was zum Looten. Aber oben und rechts. Da waren mer schon. Und da waren mer. Da waren mer jetzt mit der Jill noch net. Da hinten war noch. War ein großer Spind. Bin jetzt gespannt, was drin liegt. Hoffentlich Mech-Mun, das wär toll. Ja, die können mer sogar instant mitnehmen. Schau hier. Im Behandlungszimmer gibt's auch noch Loot. Was war im Behandlungszimmer los? Hallo? Da noch so ein Spacken hier drin? Nö. Hat's da noch was geben da drin? Da is auf alle Fälle noch rot. Ich weiß net, was da noch zum Looten gibt. Gibt's da noch was zum Looten? Oh, gibt's was? Ah, Sprengstoff. Oh, kenne mer leider net mitnemme. Kenne mer leider net mitnemme. Herr Mach! In der Regel haben Wikinger rote Bärte. Auf den wart ich schon lang. Merci dir. Merci dir, küss dein Bäuchchen. Dietrich wegwerfen. Ach, der is jetzt useless. Hammer quasi schon alles gefunden. Bin ich schon stört. Dann nemm ich aber lieber unten die sechs Brandgranaten mit. Anstatt das Zeig da jetzt. Ja. Und dann glaub ich, hammer alles. Kenne mir da noch... Im Krankenzimmer gibt's auch noch was zum Looten. Da liegt noch was. Liegt da. Na gut, das is bloß der Spielhinweis für die Kassettenaufnahme. Is jetzt net so wichtig. Was war denn da drin? Ja, hochwertiges Schießpulver brauche mer auch net. Brauche mer auch net, drauf geschissen. Das brauche mer net, die sechs Granatenschuss von unten, die nemm ich auf alle Fälle noch mit. Und dann verpisse mer uns, tät ich vorschlagen. Ja, dann mache mer jetzt so. Schön durchgraben, runnerspringen, wupp, wupp, passt. Sehr schön. Sehr schön. Obi mit dir. Ja, springen sollst net gegen die Wänd rennen, du Trutschal, du Dumms. So, wo geht's weiter? Da geht's weiter. So, hoppala, wieder genauso wie vorher grad daneben vorbeigelaufen. Okay, alles klar. Okay, okay. So, wo sin mer? Gradaus und rechts. Jawohl. Und dann gehn mer zurück aus. Die sechs Granatenschuss, die sin mer wichtig, weil mit denen rasieren mer en Endboss irgendwann. Und jetzt ab nach Hause. Und wenn mich net alles täuscht, is das da der Abgang zum Keller. Aber da speichert mer jetzt vorher nochmal, weil den Scheißweg, den lauf ich jetzt net nochmal. Ja, da müsst mer eigentlich. Kenne mer auch net brauchen. Außerdem hammer eh keinen Platz mehr. Ja, Kruzifix, wo sin mer denn? Da müsst mer obi. Dass im scheiß Krankenhaus keine alte Sau net auskennt. Ah! Boah, leck fucking Giegel fucking Damage! Zwei Schuss, Alter! Na, da schaust, Mister Hunter Sepp. Hm? Boah, leck, bin ich jetzt da gekommen. So ein Wichser! So ein Wichser! Zweimal hochwertiges Schießpulver fürs Magnum. Oh, das hab ich net gewusst, schön. Ja, gut, verkackt. Hilft jetzt sowieso net. Hilft ja sowieso net. Die Taschen hätt mer mal finden sollen. Mit ich Depp. So, jetzt schauen mer uns den Keller noch. Schauen mer uns den Keller noch. Ja, 5 Minuten hammer noch. Schauen mer uns mal den Keller an, was da los is. Hoppala, Verzeihung. So. Ja, tu mer gleich wieder die Magnum aus, wenn der mit der Hunter Sepp daherkommt. Das tät mer net gefallen. Ja, was is denn das? Alles aber finster. Alles aber finster, Kinder. Was hammer da? Pistolenmuni. So, so. Schau's net an. Oh, gradaus weiter. Wann is dann wieder Zeit für Nemesis Sepp, hä? Ja, ja, das schaut schon wieder sehr danach aus. Ah, this must be the way underground. Ah, this must be the way. Ah, das schaut net gut aus. Ah, den scheiß Aufzug, den kenn ich doch. Da hab ich doch im Zwoaer schon gegen ihn kämpfen müssen. Das geht net gut aus. How is it no one in the hospital ever noticed all this? Was, das hat im Krankenhaus keiner gewusst, aber die Tür is. Oh Gott, ja, genau. Hashtag, ja, genau. Was hammer da? Okay. Is da sonst nix? Doch, grins Kraut. Grins Kraut kenne ma aber net mitnemme, weil ma einfach kani Taschen haben! Ich hab so ein dumpfes Gefühl, Kinder. Jetzt legt's mir Taschen her, weißt? Fahrstuhlnotiz. An alle Mitarbeiter. Wir haben ein Problem mit den Schaltkasten festgestellt, bei dem die gleichzeitige Verwendung von Schwermaschinen ihn überlädt und die Sicherungen durchbrennen lässt. Wenn Sie auf dieses Problem stoßen und den Aufzug nicht zum Laufen bringen können, bleiben Sie bitte ruhig. Sammeln Sie die Sicherungen von den im Lager aufgestellten Hilfsgeneratoren und starten Sie damit den Hauptgenerator so schnell wie möglich neu. Tja. Aber Freunde des billigen Alkohols. Weißt, was ich sag? Die Dinger aus dem Hauptgenerator, die sucht ma heit nimmer. Es ist gut, ich glaub, wir haben wirklich massiv nah vorm Schluss. Ja, massiv nah vorm Schluss. Ich hoffe. Dann haben wir nämlich nächsten Montag durch. Und ich tät gern wirklich noch einen Stream machen, dass wir wenigstens vier Streams zusammenkriegen mit Resident Evil und dann ist eh saukurz. Also da muss ich schon sagen, es ist schon sehr kurz. Und es ist gut, versteht's mich nicht falsch, es ist sogar sehr gut. Aber es ist einfach, es ist im Prinzip, es fühlt sich eher an wie ein DLC zum zweiten Teil. Mori, Folbe Squad! Ja, genau! Merci für deine 6,66, Alter. Vorsichtige Prognose, nächste Woche sind wir durch. Schauen wir mal, Sprengi. Hoppala, hat's mir Koppel rausgehauen. So, da wir am Wochenende 5 Stunden fast gestreamt haben, überziehen wir heit ausnahmsweise mal nicht. Servus, kannst du den Lennart von mir grüßen? Kili, vergelt's Gott für den Zwickel. Grüße an den Lennart. Warte mal. Lennart, Lennart, Lennart. Henschbau, nette habe die Ehre, danke für die 2 Stunden. Da gibt sich mal absolut nichts zu bedanken. Ich hab schon auch Spaß bei dem Spiel, so ist es nicht. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wir haben eigentlich keine Pause nicht gemacht, hab ich grad festgestellt. Lukas hat nichts zum Sagen. Merci für deinen Euro. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Ich hab sehr viel Spaß mit dem Spiel. Wir haben momentan echt nur gute Spiele am Start, muss ich ganz ehrlich sagen, wo ich auch sehr viel Spaß hab. Also Resident Evil 3 ist nicht so gut wie das Zweier, ja, das ist aber auch Jammern auf extrem hohem Niveau. Es fühlt sich eher an wie so DLC irgendwie. Ja. Sind wir jetzt bei Dead Space oder warum wird Lüfte? Jo, merci dir für deinen Euro, Alter. Für mehrere Euro heute an diesem Abend. Merci für mehrere Euronen allgemein an alle, die wo da Donations da lassen. Ich muss mich vielleicht erst einmal an meinem neuen Bildschirmaufbau da gewohnen, dass ich nix mehr übersehe und überhaupt und sowieso. Geht schon ganz gut. Ansonsten, wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr sehr wahrscheinlich mit Half-Life Alyx. Sehr wahrscheinlich, das hab ich letzte Woche schon ausfallen lassen und hab einfach Team Fortress, was bin ich für ein Volldepp? Transport Fever gespielt, einfach weil ich so viel Bock gehabt hab. Und dann haben wir's am Wochenende wieder ein bisschen übertrieben mit 3, 4 Stunden. Das werden wir am Wochenende vielleicht mal wieder, aber noch hab ich Homeoffice. Sobald das vorbei ist, wird dann am Wochenende der Stream wahrscheinlich nicht mehr kommen. Machst mal wieder einen Stream, der in die Nacht reingeht, wie zum Beispiel Doom? Jeden Samstag bis jetzt. Also seit 2 Monaten stream ich jeden Samstag von 8 bis keine Ahnung wann. Bis ewig lang auf alle Fälle. Naja, gut. Freunde, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Bleiben Sie gesund. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben da lassen. Wer neu ist, lasst ein Abo da, aktiviert die Glocken und stellt die Glocken auf alles anzeigen, weil mittlerweile mache ich so viele verschiedene Sachen, dass die meisten die Hälfte gar nicht mitkriegen. Von Grillvideos zu Musik, zu Streams, zu Blödel-How-Tos, zu was weiß ich was alles. Und abgesehen davon, vielen Dank fürs Video schauen gestern. Es ist sehr gut angekommen. Wir haben es sogar in die Trends geschafft. Mir waren mal Platz 18 in die Trends, kannst du dir das vorstellen? Un dann gleich die ersten Preißenkommentare kemmen, wie die, wo wieder kein Wort verstehen und einfach nur geistig behindert sind. Und uns das wissen lassen müssen. Ja. Aber gut, Freunde, Bussi aufs Bauchi, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank für die Beteiligung im Chat, Press F für Respekt für die Mods und vielen Dank für die ganzen Donations, die ganzen neuen Mitglieder. Heute schon wieder, es hört sowieso nicht auf, wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr. Moment. Habe! Ah, bleib nicht hängen. Habe! So, habedere miteinander. Bis, wo ist denn, weißt, wo hab ich den Beenden-Button hingeschoben? Da hab ich ihn hingeschoben. Jetzt schleicht euch ins Bett. Habe die Ehre.